Pars duodecima Vulgate Clementine. Hac transcriptio a Societate Libri Voce Facta bono publico usui est. Caput vigesimum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Hac loqueris filiis Israël. Homo de filiis Israël et de advenis qui habitant in Israël, si quis dederit de semine suo idolo Moloch, morte moriatur, populus terre lapidabiteum, et ego ponam faciem meam contra illum, succidamque eum de medio populi sui, e quod dederit de semine suo Moloch, et contaminaverit sanctuarium meum, ac polluerit nomen sanctum meum. Quod si negligens populus terre, et quasi parvipendens imperium meum, dimiserit hominem qui dedit de semine suo Moloch, nec voluerit eum occidere, ponam faciem meam super hominem illum, et super cognationem eius, succidamque et ipsum, et omnes qui consenserunt ei ut fornicarentur cum Moloch, de medio populi sui. Anima quae declinaverit ad magos et ariolos, et fornicata fuerit cum eis, ponam faciem meam contra eam, et interficiam illam de medio populi sui. Sanctificamini et estote sancti, quia ego sum Dominus Deus vester. Custodite precepta mea et facite ea, ego Dominus qui sanctifico vos, qui maledixerit patri suo, aut matri, morte moriatur. Patri matrique maledixit, sanguis eius sit super eum. Si mercatus quis fuerit cum uxore alterius, et adulterium perpetraverit, cum coniuge proximi sui, morte moriantur, et mecus et adultera. Qui dormirit cum noverca sua, et revelaverit ignominiam patri sui, morte moriantur ambo. Sanguis eorum sit super eos. Si quis dormirit cum noru sua, uterque moriatur, quia scelus operati sunt. Sanguis eorum sit super eos. Qui dormirit cum masculo coitu femineo, uterque operatus est nefas, morte moriantur, sit sanguis eorum super eos. Qui supra uxorem filiam duxerit matrem eius, scelus operatus est. Vivus ardebit cum eis, nec permanebit tantum nefas in medio vestri. Qui cum jumento et pecore coierit, morte moriatur, pecus quoque occidite. Mulier quae succubuerit cui libet jumento, simul interficietur cum eo, sanguis eorum sit super eos. Qui acceperit sororem suam filiam patri sui, vel filiam matri sue, et viderit turpitudine meius, illaque conspexerit fratris ignominiam, nefariam rem operati sunt, occidentur in conspectu populi sui, e quod turpitudinem suam mutuo revelaverint, et portabunt iniquitatem suam. Qui coierit cum muliere in fluxu menstruo, et revelaverit turpitudine meius, ipsaque aperuerit fontem sanguini sui, interficientur ambo de medio populi sui. Turpitudinem matertere et amite tue non discoperies, qui hoc fecerit ignominiam carni sue nudavit, portabunt ambo iniquitatem suam, qui coierit cum uxore patrui vel avunculi sui, et revelaverit ignominiam cognationis sue, portabunt ambo peccatum suum, absque liberis morientur, qui duxerit uxorem fratris sui rem facit illicitam,
turpitudinem fratris sui revelavit, absque liberis erunt. Custodite leges meas atque judicia et facite ea, ne et vos evomat terra quam intraturi estis et habitaturi. Nolite ambulare in legitimis nationum, quas ego expulsurus sum ante vos. Omnia enim hec fecerunt et abominatus sum eas. Vobis autem loquor. Possidete terram eorum, quam dabo vobis in hereditatem, terram fluentem lacte et melle, ego Dominus Deus Vester, qui separavi vos a ceteris populis. Separate ergo et vos iumentum mundum ab immundo, et avem mundam ab immunda. Ne poluatis animas vestras in pecore, et avibus, et cunctis quae moventur in terra, et quae vobis ostendi esse polluta. Eritis mihi sancti, quia sanctus sum ego Dominus, et separavi vos a ceteris populis, ut essetis mei. Vir sive mulier, in quibus Plutonicus vel divinationis fuerit spiritus, morte moriantur, lapidibus obruent eos, sanguis eorum sit super illos. Caput vigesimum primum. Dixit quoque Dominus ad Moysen, loquere ad sacerdotes filios Aaron, et dices ad eos, ne contaminetur sacerdos in mortibus civium suorum, nisi tantum in consanguineis ac propinquis, id est super patre et matre, et filio et filia, fratre quoque, et sorore virgine, quae non est nupta viro, sed nec in principe populi sui contaminabitur. Non radent caput, nec barbam, neque in carnibus suis facient incisuras. Santi erunt Deo suo, et non polluent nomen eius. Incensum enim Domini et panes Dei sui offerunt, et ideo sancti erunt. Scortum et vile prostibulum non ducent uxorem, nec eam quae repudiata est a marito, quia consecrati sunt Deo suo, et panes propositionis offerunt. Sint ergo sancti, quia et ego sanctus sum, Dominus qui sanctifico eos. Sacerdotis filia si deprehensa fuerit in stupro, et violaverit nomen patris sui, flammis exuretur. Pontifex, id est sacerdos maximus inter fratres suos, super cuius caput fusum est unctionis oleum, et cuius manus in sacerdotio consecrate sunt, vestitusque est sanctis vestibus, caput sum non discoperiet, vestimenta non scindet, et ad omnem mortuum non ingredietur omnino, super patre quoque suo et matre non contaminabitur, nec egredietur de sanctis, ne polluat sanctuarium Domini, quia oleum sante unctionis Dei sui supereum est. Ego Dominus, virginem ducet uxorem, viduam autem et repudiatam et sordidam, atque meretricem non accipiet, sed puellam de populo suo, ne commisciat stirpem generi sui vulgo gentis sue, quia ego Dominus qui sanctifico eum. Locutusque est Dominus ad Moysen, dicens, loquere ad Aaron, homo de semine tuo per familias qui habueret maculam, non offeret panes Deo suo, nec accedet ad ministerium eius, si cecus fuerit, si claudus, si parvo vel grandi, vel torto naso, si fracto pede, si manu, si gibus, si lipus, si albuginem habens in oculo, si iugem scabiem,
si impetiginem in corpore, vel herniosus. Omnis qui habuerit maculam de semine Aaron sacerdotis, non accedet offerre hostias Domino, nec panes Deo suo. Vescetur tamen panibus qui offeruntur in sanctuario, ita dum taxat, ut intra velum non ingrediatur, nec accedat ad altare, quia maculam habet, et contaminare non debet sanctuarium meum. Ego Dominus qui sanctifico eos. Locutus est ergo Moises ad Aaron, et ad filios eius, et ad omnem Israel, cuncta quae fuerant sibi imperata. Caput vigesimum secundum. Locutus quoque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere ad Aaron et ad filios eius, ut caveant ab isque consecrata sunt filiorum Israel, et non contaminent nomen sanctificatorum mihi, quae ipsi offerunt. Ego Dominus, dic ad eos et ad posteros eorum, omnis homo qui accesserit de stirpe vestra ad eaque consecrata sunt, et quae obtulerunt filii Israel Domino, in quo est immunditia, peribit coram Domino. Ego sum Dominus. Homo de semine Aaron, qui fuerit leprosus, aut patiens fluxum seminis, non vescetur de his quae sanctificata sunt mihi, donec sanetur. Qui te tigerit immundum super mortuo, et ex quo egreditur semen quasi coitus, et qui tangit reptile, et quodlibet immundum cuius tactus est sordibus, immundus erit usque ad vesperum, et non vescetur his quae sanctificata sunt. Sed cum laverit carnem sua maqua, et occubuerit sol, tunc mundatus vescetur de sanctificatis, quia cibus illius est. Morticinum et captum a bestia non comedent, nec poluentur in eis, ego sum Dominus. Custodiant precepta mea, et non subiaceant peccato, et moriantur in sanctuario, cum polluerint illud. Ego Dominus qui sanctifico eos. Omnis alienigena non comedet de sanctificatis. Inquilinus sacerdotis et mercenarius non vescentur ex eis, quem autem sacerdos emerit, ed qui vernaculus domus eius fuerit, hi comedent ex eis. Si filia sacerdotis cui libet ex populo nupta fuerit, de his quae sanctificata sunt, et de primitis non vescetur, sin autem vidua vel repudiata et absque liberis reversa fuerit ad domum patris sui, sicut puella consueverat, aletur cibis patris sui. Omnis alienigena, comedendi ex eis non habent potestatem, qui comederit de sanctificatis per ignorantiam, addet quintam partem cum eo quod comedit, et dabit sacerdoti in sanctuarium, nec contaminabunt sanctificata filiorum Israel, quae offerunt Domino, ne forte sustineant iniquitatem delicti sui, cum sanctificata comederint. Ego Dominus qui sanctifico eos. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, loquere ad Aaron et filios eius, et ad omnes filios Israel dicesque ad eos, homo de domo Israel, et de advenis qui habitant apud vos, qui obtulerit oblationem suam, vel vota solvens, vel sponte offerens, quidquid illud obtulerit in holocaustum Domini, ut offeratur per vos, masculus immaculatus erit ex bobus
et ovibus et ex capris. Si maculam haburit, non offeretis, neque erit acceptabile. Homo qui obtulerit victimam pacificorum domino, vel vota solvens, vel sponte offerens, tam de bobus quam de ovibus, immaculatum offeret ut acceptabile sit. Omnis macula non erit in eo. Si cecum fuerit, si fractum, si cicatricem habens, si papulas, aut scabiem, aut impetiginem, non offeretis ea domino, nec adolebitis ex eis super altare domini. Bovem et ovem, aure et cauda amputatis, voluntarie offerre potes. Votum autem ex eis solvi non potest. Omne animal quod vel contritis, vel tusis, vel sectis ablatisque testiculis est, non offeretis domino, et in terra vestra hoc omnino ne faciatis. De manu alienigene non offeretis panes deo vestro, et quidquid aliud dare voluerit, quia corrupta et maculata sunt omnia, non suscipietis ea. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, vos ovis et capra, cum genita fuerint, septem diebus erunt sub ubere matri sue, die autem octavo et deinceps offerri poterunt domino. Sive illa vos, sive ovis, non immolabuntur una die cum fetibus suis, si immolaveritis hostiam pro gratiarum actione domino, ut possit esse placabilis, eodem die comedetis eam, non remanebit quidquam in mane alterius diei. Ego Dominus, custodite mandata mea, et facite ea. Ego Dominus, ne polluatis nomen meum santum, ut sanctificer in medio filiorum Israel. Ego Dominus, qui sanctifico vos, et eduxi de terra Egypti, ut essem vobis in Deum. Ego Dominus. Caput vigesimum tertium. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere filiis Israel, et dices ad eos, he sunt ferie domini, quas vocabitis santas. Sex diebus facietis opus, dies septimus, quia sabbati requies est, vocabitur sanctus. Omne opus non facietis in eo. Sabbatum domini est incunctis habitationibus vestris. He sunt ergo ferie domini sante, quas celebrare debetis temporibus suis. Mense primo, quarta decima die mensis ad vesperum, fase domini est, et quinta decima die mensis suius, solemnitas asumorum domini est. Septendiebus asduma comedetis, dies primus erit vobis celeberrimus santusque. Omnes opus servile non facietis in eo, sed offeretis sacrificium in igne domino septendiebus. Dies autem septimus erit celebrior et sanctior. Nullunque servile opus facietis in eo. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere filiis Israel, et dices ad eos, cum ingressi fueritis terram, quam ego dabo vobis, et mesueritis segetem, feretis manipulos spicarum, primitias messis vestre ad sacerdotem, qui elevabit fasciculum coram domino, ut acceptabile sit pro vobis, altero die sabbati, et sanctificabit illum. Atque in eodem die quo manipulus consecratur, cedetur agnus immaculatus aniculus in holocaustum domini, et libamenta offerentur cum eo,
due decime simile consperse oleo in incensum domini, odorenque suavissimum, liba quoque vini quarta pars in, panem et polentam et pultes non comedetis exegete, usque ad diem qua offeretis exea Deo vestro. Preceptum est sempiternum in generationibus cuntisque habitaculis vestris. Numerabitis ergo ab altero die sabbati, in quo obtulistis manipulum primitiarum septem hebdomadas plenas, usque ad alteram diem expletionis hebdomade septime, id est quinquaginta dies, et sic offeretis sacrificium novum domino, ex omnibus habitaculis vestris, panes primitiarum duos de duabus decimis simile fermentate, quos coquetis in primitias domini. Offeretisque cum panibus septem agnos immaculatos aniculos, et vitulum de armento unum, et arietes duos, et erunt in holocaustum cum liba mentis suis, in odorem suavissimum domini. Facietis et ircum pro peccato, duosque agnos aniculos hostias pacificorum, cunque elevaverit eos sacerdos cum panibus primitiarum coram domino, cedent in usum eius, et vocabitis hunc diem celeberrimum, atque santissimum, omne opus servile non facietis in eo, legitimum sempiternum erit in cuntis habitaculis et generationibus vestris, posquam autem mesueritis segetem terre vestre, nec secabitis eam usque ad solum, nec remanentes spicas colligetis, sed pauperibus et peregrinis dimittetis eas, ego sum Dominus Deus vester. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, loquere filiis Israël, mense septimo prima die mensis, erit vobis sabbatum memoriale, clangentibus tubis, et vocabitur sanctum. Omne opus servile non facietis in eo, et offeretis holocaustum domino. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, decimo die mensi suius septimi, dies expiationum erit celeberrimus, et vocabitur santus, affligetisque animas vestras in eo, et offeretis holocaustum domino. Omne opus servile non facietis in tempore diei huius, quia dies propitiationis est, ut propitietur vobis Dominus Deus vester. Omnis anima, quae afflicta non fuerit die hac, peribit de populis suis. Et quae operis quipiam fecerit, de lebo eam de populo suo. Nihil ergo operis facietis in eo, legitimum sempiternum erit vobis in cuntis generationibus et habitationibus vestris. Sabbatum requietionis est, et affligetis animas vestras die nono mensis, a vespera usque ad vesperam celebrabitis sabbata vestra. Et locutus est Dominus ad Moysen, dicens, loquere filiis Israël, a quinto decimo die mensi suius septimi, erunt ferie tabernaculorum septem diebus domino. Dies primus vocabitur celeberrimus atque santissimus, omne opus servile non facietis in eo, et septem diebus offeretis holocausta domino. Dies quoque octavus erit celeberrimus, atque santissimus, et offeretis holocaustum domino. Est enim cetus atque collecte, omne opus servile non facietis in eo. Haesunt ferie domini, quas vocabitis celeberrimas atque santissimas, offeretisque in eis oblationes domino,
holocausta et libamenta iusta ritum unius cuiusque diei. Exceptis sabbatis domini, donisque vestris, et quae offeretis ex voto, vel quae sponte tribuetis domino. A quinto decimo ergo die mensis septimi, quando congregaveritis omnes fructus terre vestre, celebrabitis ferias domini septem diebus. Die primo et die octavo erit sabbatum, id est requies, sumetisque vobis die primo fructus arboris pulcherrime, spatulasque palmarum, et ramos ligni densarum frondium, et salices de torrente, et laet ab imini coram domino Deo vestro. Celebrabitisque solemnitatem eius septem diebus per annum, legitimum sempiternum erit in generationibus vestris. Mense septimo festa celebrabitis, et habitabitis in umbraculis septem diebus. Omnis qui de genere est Israel, manebit in tabernaculis, ut discant posteri vestri, quod in tabernaculis habitare fecerim filios Israel, cum educerem eos de terra Egypti. Ego Dominus Deus vester. Locutusque est Moises super solemnitatibus Domini ad filios Israel. Caput vigesimum quartum. Et locutus est Dominus ad Moysen dicens, Precipe filiis Israel, ut afferant tibi oleum de olivis purissimum, ac lucidum, ad concinnandas lucernas iugiter. Extra velum testimonii in tabernaculo federis, ponetque eas Aaron a vespere usque ad mane coram Domino, cultu rituque perpetuo in generationibus vestris. Super candelabrum mundissimum ponentur semper in conspectu Domini, accipies quoque similam, et coques ex ea duodecim panes, qui singuli habebunt duas decimas, quorum senos altrinsecus super mensam purissimam coram Domino statues, et pones super eos tuus lucidissimum. Ut sit panis in monumentum oblationis Domini. Per singula sabbata muta abuntur coram Domino, suscepti a filiis Israel, federe sempiterno. Erunque Aaron et filiorum eius, ut comedant eos in loco sancto, quia sanctum sanctorum est de sacrificiis Domini iure perpetuo. Ecce autem egressus filius muliris Israelitidis, quem peperat de viro Egyptio inter filios Israel, iurgatus est in castris cum viro Israelita. Cunque blasfemasset nomen et maledixisset ei, adductus est a Moysen, vocabatur autem mater eius salumit, filia Dabri de tribu Dan. Miseruntque eum in carcerem, donec nossent quid iuberet Dominus. Qui locutus est ad Moysen dicens, educ blasphemum extra castra, et ponent omnes qui audierunt, manus suas super caput eius, et lapidet eum populus universus, et ad filios Israel loqueris. Homo, qui maledixerit Deo suo, portabit peccatum suum, et qui blasfemaverit nomen Domini, morte moriatur. Lapidibus opprimet eum omnis multitudo, sive ille civis, sive peregrinus fuerit, qui blasfemaverit nomen Domini, morte moriatur. Qui percusserit et occiderit hominem, morte moriatur. Qui percusserit animal, reddet vicarium, id est animam pro anima. Qui irrogaverit maculam cuilibet civium suorum,
sicut fecit, sic fiet ei, fracturam pro fractura, oculum pro oculo, dentem pro dente restituet, qualem inflixerit maculam, talem sustinere cogetur. Qui percusserit iumentum, reddet aliud, qui percusserit hominem, punietur. Aequum judicium sit inter vos, sive peregrinus, sive civis peccaverit, quia ego sum Dominus Deus Vester. Locutusque est Moises ad filios Israel, et eduxerunt eum qui blasphemaverat extra castra, ac lapidibus oppresserunt. Fecerunque filii Israel sicut preceperat Dominus Moisei. Caput vigesimum quintum. Locutusque est Dominus ad Moysen in monte Sinai dicens. Loquere filiis Israel, et dices ad eos, quando ingressi fueritis terram quam ego dabo vobis, sabbatises sabbatum Domino, sex annis seres agrum tuum, et sex annis putabis viniam tuam, colligesque fructus eius. Septimo autem anno, sabbatum erit terre, requietionis Domini, agrum non seres, et viniam non putabis. Ques ponte gignet humus non metes, et uvas primitiarum tuarum non colliges quasi vindemiam. Annus enim requietionis terre est, sed erunt vobis in cibum, tibi et servo tuo, ancille et mercenario tuo, et advene qui peregrinantur apud te. Iumentis tuis et pecoribus, omniaque nascuntur prebebunt cibum. Numerabis quoque tibi septem et domadas annorum, id est septie septem, quae simul faciunt annos quadraginta novem, et clanges bucina mense septimo, decima die mensis, propitiationis tempore in universa terra vestra. Sanctificabisque annum quinquagesimum, et vocabis remissionem contis habitatoribus terrae tuae. Ipse est enim jubileus. Revertetur homo ad possessionem suam, et unus quisque rediet ad familiam pristinam, quia jubileus est, et quinquagesimus annus. Non seretis neque metetis sponte in agro nascentia, et primitias vindemie non colligetis, ob sanctificationem jubilei, sed statim oblata comedetis. Anno jubilei redient omnes ad possessiones suas, quando vendes quipiam civi tuo, vel emes abeo, ne contristes fratrem tuum, sed iusta numerum annorum jubilei emes abeo, et iusta supputationem frugum vendet tibi. Quanto plures anni remanserint post jubileum, tanto crescet et pretium, et quanto minus temporis numeraveris, tanto minoris et emptio constabit. Tempus enim frugum vendet tibi. Nolite affligere contribules vestros, sed timiat unus quisque Deum suum, quia ego Dominus Deus Vester. Facite precepta mea, et judicia custodite, et inflete ea, ut habitare possitis in terra absque ullo pavore, et gignat vobis humus fructus suos. Quibus vescamini usque ad saturitatem, nullius impetum formidantes, quod si digeritis, quid comedemus anno septimo, si non severimus neque collegerimus fruges nostras. Tabo benedictionem meam vobis anno sexto, et facet fructus trium annorum. Seretisque anno octavo, et comedetis veteres fruges, usque ad nonum annum. Donec nova nascantur,
et etis vetera. Terra quoque non vendetur in perpetuum, quia mea est, et vos advene et colonii mei estis. Unde cuncta regio possessionis vestre sub redemptionis conditione vendetur, si attenuatus frater tuus vendiderit possessium culam suam, et voluerit propinquus eius, potest redimere quod ille vendiderat. Sin autem non habuerit proximum, et ipse pretium ad redimendum potuerit invenire, computabuntur fructus ex eo tempore quo vendidit, ed quod reliquum est, reddet emptori, sicque recipiat possessionem suam. Quod si non invenerit manus eius ut reddat pretium, habebit emptor quod emerat, usque ad annum jubileum. In ipso enim omnis venditio redibit ad Dominum et ad possessorem Pristinum, qui vendiderit donum intra urbis muros, habebit licentiam redimendi, donec unus impleatur annus. Si non redemerit, et anni circulus fuerit evolutus, emptor possidebit eam, et posteri eius in perpetuum, et redimi non poterit, etiam in jubileo. Si autem in villa domus quae muros non habet, agrorum iure vendetur, si ante redempta non fuerit, in jubileo revertetur ad Dominum. Ed est levitarum, quae in urbibus sunt, semper possunt redimi. Si redempte non fuerint, in jubileo revertentur ad Dominos, quia domus urbium levitarum pro possessionibus sunt inter filios Israel. Suburbana autem eorum non veniant, quia possessio sempiterna est. Si attenuatus furit frater tuus, et infirmus manu, et susceperis eum quasi advenam et peregrinum, et vixerit tecum, ne accipias usuras habeo, nec amplius quam dedisti. Time Deum tuum, ut vivere possit frater tuus apud te. Pecuniam tuam non dabis ei ad usuram, et frugum superabundantiam non exiges. Ego Dominus Deus Vester, qui eduxi vos de terra Egypti, ut darem vobis terram Canaan, et essem Vester Deus. Si paupertate compulsus vendiderit se tibi frater tuus, non eum opprimes servitute famulorum, sed quasi mercenarius et colonus erit, usque ad annum jubileum operabitur apud te, et postea egredietur con liberis suis, et revertetur ad cognationem et ad possessionem patrum suorum. Mei enim servi sunt, et ego eduxi eos de terra Egypti. Non veniant conditione servorum, ne affligas eum per potentiam, sed metuito Deum tuum. Servus et ancilla sint vobis de nationibus quae in circuitu vestro sunt, et de advenis qui peregrinantur apud vos, vel qui ex his nati fuerint in terra vestra, hos habebitis famulos, et hereditario iure transmittetis ad posteros, ac possidebitis in aeternum. Fratres autem vestros, filios Israel, ne opprimatis per potentiam, si invaluerit apud vos manus advene aque peregrini, et attenuatus frater tuus vendiderit se ei, aut cuiquam de stirpe eius, post venditionem potest redimi, qui voluerit ex fratribus suis redime teum, et patrus et patruelis et consanguineus et affinis. Sin autem et ipse potuerit, redimet se.
supputatis duntaxat annis a tempore venditionis suae usque ad annum jubileum, et pecunia qua venditus fuerat juxta annorum numerum et rationem mercenarii supputata. Si plures fuerint anni qui remanent usque ad jubileum, secundum hos reddetet pretium, si pauci ponet rationem cum eo juxta annorum numerum, et reddet emptori quod reliquum est annorum, quibus ante servivit mercedibus imputatis. Non affliget eum violenter in conspectu tuo, quod si per hec redimi non potuerit, anno jubileo egredietur con liberis suis. Mei enim sunt servi, filii Israel, quos eduxi de terra Aegypti. Caput vigesimum sextum. Ego Dominus Deus Vester, non facietis vobis idolum et sculptile, nec titulos erigetis, nec insignem lapidem ponetis in terra vestra, ut adoretis eum. Ego enim sum Dominus Deus Vester, custodite sabbata mea, et pavete ad sanctuarium meum. Ego Dominus, si in preceptis meis ambulaveritis, et mandata mea custodieritis, et feceritis ea, dabo vobis pluvias temporibus suis, et terra gignet germen suum, et pomis arbores replebuntur, apprehendet messium tritura vindemiam, et vindemia occupabit sementem, et comedetis panem vestrum in saturitate, et absque pavore habitabitis in terra vestra. Dabo pacem infinibus vestris, dormietis et non erit qui exterreat, auferam malas bestias, et gladius non transibit terminos vestros. Persequemini inimicos vestros, et corruent coram vobis, persequentur quinque de vestris centum alienos, et centum de vobis decemmilia. Cadent inimici vestri gladio in conspectu vestro. Respiciam vos, et crescere faciam, multiplica bimini, et firmabo pactum meum vobiscum. Comedetis vetustissima veterum, et vetera novis supervenientibus proicietis. Ponam tabernaculum meum in medio vestri, et non abiciet vos anima mea. Ambulabo inter vos, et ero Deus Vester, vosque eritis populus meus. Ego Dominus Deus Vester, qui eduxi vos de terra Aegyptiorum, ne serviretis eis, et qui confregi catenas cervicum vestrarum, ut incederetis erecti. Quod si non audieritis me, nec feceritis omnia mandata mea, si spreveritis leges meas, et judicia mea contemseritis, ut non faciatis ea, quae a me constituta sunt, et ad irritum perducatis pactum meum, ego quoque hec faciam vobis. Visitabo vos velociter in egestate, et ardore qui conficiat oculos vestros, et consumat animas vestras, frustra seretis sementem quae ab hostibus devorabitur. Ponem faciem meam contra vos, et corruetis coram hostibus vestris, et subiciemini his qui oderunt vos, fugietis, nemine persequente. Sin autem nec sic obedieritis mihi, adam correptiones vestras septuplum propter peccata vestra, et conteram superbiam duritie vestre. Daboque vobis celum de super sicut ferrum, et terram eneam, consumetur incassum labor vester, non proferet terra germen, nec arbores pomam prebebunt,
si ambulaveritis ex adverso mici, nec volueritis audire me, Adam plagas vestras in septuplum propter peccata vestra, immitamque in vos bestia sagri, quae consumant vos, et pecora vestra, et ad paucitatem cuncta redigant, desertaque fiant viae vestrae, quod si nec sic volueritis recipere disciplinam, sed ambulaveritis ex adverso mici, ego quoque contra vos adversum incedam, et percutiam vos septies propter peccata vestra, inducanque super vos gladium ultorem federis mei. Cunque confugeritis in urbes, mittam pestilentiam in medio vestri, et traedemini in manibus ostium, posquam confregero baculum panis vestri, ita ut decem mulieres in uno clibano coquant panes, et reddant eos ad pondus, et comedetis et non satura abimini. Sin autem nec per haec audieritis me, sed ambulaveritis contra me, et ego incedam adversus vos in furore contrario, et corripiam vos septem plagis propter peccata vestra. Ita ut comedatis carnes filiorum vestrorum et filiarum vestrarum, destruam excelsa vestra, et simulacra confringam, cadetis inter ruinas idolorum vestrorum, et abominabitur vos anima mea. Intantum ut urbes vestras redigam in solitudinem, et deserta faciam sanctuaria vestra, nec recipiam ultra odorem suavissimum, disperdanque terram vestram, et stupebant super ea inimici vestri, cum habitatores illius fuerint. Vos autem dispergam ingentes, et evaginabo post vos gladium, eritque terra vestra deserta, et civitates vestre dirute. Tunc placebunt terre sabbata sua cuntis diebus solitudinis sue, quando fueritis in terra hostili, sabbatisabit et requiescet in sabbatis solitudinis sue, eo quod non requieverit in sabbatis vestris, quando habitabatis in ea. Et qui de vobis remanserint, dabo pavorem in cordibus eorum in regionibus ostium, terrebit eos sonitus folii volantis, et ita fugient quasi gladium, cadent nullo persequente, et corruent singuli super fratres suos, quasi bella fugientes, nemo vestrum inimicis audebit resistere, peribitis inter gentes, et hostilis vos terra consumet. Quod si et de iis aliqui remanserint, tabescent in iniquitatibus suis, in terra inimicorum suorum, et propter peccata patrum suorum et sua affligentur. Donec confiteantur iniquitates suas, et maiorum suorum, quibus prevaricati sunt in me, et ambulaverunt ex adverso mihi. Ambulabo igitur et ego contra eos, et inducam illos in terram hostilem, donec erubescat in circumcisa mens eorum, tunc orabunt pro impietatibus suis. Et recordabor federis mei, quod pepigi cum Jacob, et Isaac, et Abraham, terreque quoque memorero, quae cum relicta furit ab eis, complacebit sibi in sabbati suis, patiens solitudinem propter illos, ipsi vero rogabunt pro peccatis suis, eo quod abiecerint judicia mea, et leges meas despexerint, et tamen etiam cum esset in terra hostili, non penitus abieci eos,
neque sic de spexi ut consumerentur, et irritum facerent pactum meum cum eis. Ego enim sum Dominus Deus eorum, et recordabor federis mei pristini, quando eduxi eos de terra Egypti, in conspectu gentium, ut essem Deus eorum, ego Dominus. Hec sunt judicia atque precepta et leges, quas dedit Dominus inter se et filios Israel in monte Sinai per manum Moisi. Caput vigesimum septimum. Locutusque est Dominus ad Moisen dicens, loquere filiis Israel, et dices ad eos, homo qui votum fecerit, et spoponderit Deo animam suam, sub estimatione dabit pretium. Si fuerit masculus a vigesimo anno usque ad sexagesimum annum, dabit quinquaginta siclos argenti ad mensuram sanctuarii, si mulier triginta. A quinto autem anno usque ad vigesimum masculus dabit viginti siclos, feminam decem. Ab uno mense usque ad annum quintum, pro masculo dabuntur quinque sicli, pro femina tres. Sexagenarius et ultra masculus dabit quindecim siclos, feminam decem. Si pauper furit, et estimationem reddere non valebit, stabit coram sacerdote, et quantum ille estimaverit, et viderit eum posse reddere, tantum dabit. Animal autem quod immolare potest domino, si quis voverit, sanctum erit, et mutari non poterit, id est nec melius malo, nec peius bono. Quod si mutaverit, et ipsum quod mutatum est, et illud pro quo mutatum est, consecratum erit domino. Animal immundum, quod immolari domino non potest, si quis voverit, adducetur ante sacerdotem, qui judicans ultrum bonum an malum sit, statuet pretium. Quod si dare voluerit isqui offert, addet supra estimationem quintam partem. Homo si voveret domum suam, et sanctificaveret domino, considerabit eam sacerdos utrum bona an mala sit, et justa pretium, quod ab eo fuerit constitutum, venundabitur. Sin autem ille qui voverat voluerit redimere eam, dabit quintam partem estimationi supra, et habebit domum. Quod si agrum possessionis sue voverit, et consecraverit domino, justa mensuram sementis estimabitur pretium. Si triginta modis hordei seritur terra, quinquaginta siclis venundetur argenti. Si statim ab anno incipientis jubilei voverit agrum, quanto valere potest, tanto estimabitur. Si in autem post aliquantum temporis, supputabit sacerdos pecuniam justa annorum, qui reliqui sunt. Numerum usque ad jubileum et detraetur expretio. Quod si voluerit redimere agrum ille qui voverat, addet quintam partem estimate pecunie, et possidebit eum. Si in autem noluerit redimere, sed alteri quilibet fuerit venundatus, ultra eum qui voverat redimere non poterit. Quia cum jubilei venerit dies, sanctificatus erit domino, et possessio consecrata ad ius pertinet sacerdotum. Si ager emptus est, et non de possessione maiorum sanctificatus fuerit domino, supputabit sacerdos justa annorum numerum usque ad jubileum pretium, et dabit ille qui voverat eum domino. In jubileo autem revertetur ad priorem dominum, qui vendiderat eum, et abuerat in sorte possessioni sue.
omnis estimatio siclo sanctuarii ponderabitur. Siclus viginti obolos habet. Primo genita quae ad dominum pertinent, nemo sanctificare poterit et vovere. Sivebos, sive ovis fuerit, domini sunt. Quod si immundum est animal, redimet qui obtulit justa estimationem tuam, et addet quintam partem pretii. Si redimere noluerit, vendetur alteri, quanto cunque a te fuerit estimatum. Omne quod domino consecratur, sive homo fuerit, sive animal, sive ager, non vendetur, nec redimi poterit. Quidquid semel fuerit consecratum, sanctum sanctorum erit domino, et omnis consecratio, quae offertur ab homine, non redimetur, sed morte morietur. Omnes decime terre, sive de frugibus, sive de pomis arborum, domini sunt, et illi sanctificantur. Si quis autem voluerit redimere decimas suas, addet quintam partem earum. Omnium decimarum bovis et ovis et capre, quae sub pastoris virga transeunt, quidquid decimum venerit, sanctificabitur domino. Non eligetur nec bonum nec malum, nec altero commutabitur, si quis mutaverit, et quod mutatum est, et pro quo mutatum est, sanctificabitur domino, et non redimetur. Hec sunt precepta, quae mandavit Dominus Moysi ad filios Israel in monte Sinai. Finis partis duodecimae.